Pamiarsa, indik rencana panglimbakan wisata ring Danu Batur Kintamani Bangli nglintangin kapal pesiar polih uratian kramane. Proyek inucap kajejehang olih krama irika mawasana kaon majeng genah ipun ngrereh pangupa jiwa sane akehan dados peternak ulam kerambah. Ketua Asosiasi Pelaku Perikanan Kabupaten Bangli, Ketut Wania, nenten cumpu utawi tungkas ring kawentenan wisata kapal pesiar ring Danu Batur, kawentenan kerambah ulam sane akehan dados genah ngrereh pangupa jiwa kramane, sida kaon sangkaning parikrama wisata kapal pesiar ring Danu Batur, wenten 777 krama sane nuenang kerambah ulam sane kaandelang dados genah ngrereh pangupa jiwa. Contoh, kami adalah seorang pembudidaya. Dengan teman-teman itu kurang lebih itu 771 pemilik keramba atau pembudidaya. Itu sudah jelas adanya itu sangat terganggu, Pak. Gitu. Tios punika, yening proyek kapal pesiar mamargi ring Danu Batur, pacang sida ngaonang kasucian Danu Inucap, mawinan krama irika dahat nyuciang Danu Batur. Napi malih Danu Batur salami puniki nglimbakang toya ring Bali Selatan, punika mawinan proyek inucap kajejehang ring niskala mawasana kaon majeng palemahan. Menurut kepercayaan kami, itu berat, Pak, kalau itu sampai ada kapal pesiar. Artinya Danau Batur itu adalah sangat disucikan terhadap umat Hindu yang ada di Bali. Karena satu-satunya Danau Batur akan mengairi secara keseluruhan yang ada di Bali Selatan. Makanya kalau itu sampai terjadi, menurut kami, itu akan resikonya secara nis, secara ide pasti akan berbuat. Nah, kami itu. Samian krama, rumasuk baga pariwisata miwah pemerintah, mangdane antuk sinarengan nglestariang saha nyuciang Danu Batur. Danu Batur sampunang maeksplorasi sane sida ngusak kaluihan Danu Batur punika. Yana, Bali TV.